Was han ich grad da? Ich han gmiggt. Ich han d'Migge neigehaue. Und was das genau bedeutet, das verzähl ich euch jetzt gleich. Aber erscht mal Hallo miteinander. Und noi, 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 verwechselt diese Migge joi mit der Mücke, weil e Mücke isch im Schwäbische e Muck. Und e Muck haut mer nirgends nei. Mer haut höchstens mal auf ne Muck drauf nei, und zwar mit em Muggebatscher. Aber au bloß, wenn se lästig sin, die arme Viecher. Wie wohl die meiste schon richtig vermutet han, isch Migge oder d'Migge neihaue nix anderes als Bremse. Aber dieses Wörtle, ich hab mal recherchiert, gibt's tatsächlich wohl bloß im alemannischen und im schwäbischen Sprachgebrauch. Und die Migge isch nix anderes als en Unterlegkeise, en Hemmschuh, wo mer unter e Rad nalegt. Und wenn früher die Fuhrwerke der Berg na gfahre sin und die sin schnell wore, dann hat mer diese Migge neigehaue, damit dieses Fuhrwerk langsamer wird. Und daher kommt dieser Begriff Migge neihaue. Also, jetzt habt ihr wieder was Neues dazugelernt. Ich geb das gern weiter an euch und fahret it so schnell, seid vorsichtig und haut öfters mal lieber d'Migge nei. Tschüssli und ade, bis zum nächsten Mal.